Иджыри зы аят Къурӏэным щыщу къехь. هو الأول والآخر والظاهر والباطن жи. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Мы аятыр езы бегъымбар дыдэм صلى الله عليه وسلم зэпкърихыжащ. Дэ зыри хэтщӏыхьыжын дыхуэмейуэ. Ар зыхэтыр Аль-Хьэдид, Аль-Хьэдид сурэм хэтщ. Дауэ зэпкърихыжа? Жэщым нэмэз щищӏкӏэ жиӏэу щыта ар бегъымбарым صلى الله عليه وسلم. Сытыт жиӏэр? Я Аллахь, уэ уӏэуэлщ, жиӏэт. Я Аллахь, уэ уӏэуэлщ, уэ уи япэкӏэ зыри щыӏэкъым. Я Аллахь, уэ уахъирщ, уэ уи иужькӏэ зыри щыӏэкъым, жиӏэт. Уэ узахирщ, уэ уи щхьэкӏэ зыри щыӏэкъым. Уэ узахир, уэ уи щхьэм зыри щыӏэкъым. Уэ убатин, уэр нэхъ гъунэгъу зыри щыӏэкъым. Мис абы нэхъыбэ дыхуейкъым зырикӏи. Аллахьыр псом япэ итщ, абы ипэ зыри къэхъуа. Псори яужь итщ. Псори кӏуэдыжу ар къэнэнущ. Е кӏуэдыжу нэгу къыщӏэбгъэхьу щытмэ, хуэбгъэфащэмэ, ар къэнэну а зыр. Псом ящхь абы и щхьэж зыри щыӏэ. Псом нэхъ гъунэгъу, абы нэхъ гъунэгъу зыри щыӏэ. Пэгъунэгъу. Мис а гъунэгъугъэм ехьэлӏауэ аль-батин жиӏэ псалъэрэ. Ар щӏэныгъэлӏ Шейх Али Шейх жыхуэсам тӏэкӏу ухуэсакъын хуей жаӏэ аль-батин псалъэм. Щызэпкърыпхым и дей. Икӏи кууэ ущӏыхыхьэн щыӏэкъым абы и мыхьэнэм. Бегъымбарым صلى الله عليه وسلم жиӏар жиӏэу утыншащ. Ар щӏыжиӏэр мис а суфийхэм ящыщ щыӏэ. Мис а мыхьэнэр пхэнжу къагурыӏуауэ, а гъунэгъу жыхуиӏэр, Аллахьыр гъунэгъу жыхуиӏэр пхэнжу къагурыӏуауэ. Уеблэмэ, щӏыпӏэ хэту, е цӏыхум хэту, мис ауэдэу я нэгу къыщӏагъэхьу, Аллахьри цӏыхури мис ауэдэу зэхэту, мис ауэдэ мыхьэнэ иратауэ, абы нагъэсыпар, абы ухуэсакъыну егъэлеяуэ. Ар къикӏым абы. وهو بكل شيء عليم, жеӏэ аят. Ар абы и щӏэныгъэр сыт исми нос, исми Абы хещӏыкӏ. Ар блэкӏауэ щрет, иджысту къэхъуу щрет, къэкӏуэну щрет. Мис мы аятымкӏэ, мис мы пычыгъуэмкӏэ философхэм ящыщ Аллахь Тэхьэлам ищӏэр ӏуэху цӏыкӏухэр, махуэ къэс хъухэр ищӏэ, атӏэ ӏуэхушхуэхэра ищӏэр, жызыӏа щыӏэ. Ауэ мис мыбы аятым занщӏэу ахэм йопсалъэ. Аллахьым сыт иӏысыр ещӏ, сыт иӏысми къеубыд ӏуэху цӏыкӏури ӏуэху инри. Дэ и щӏэныгъэр нос, ещӏэ, дэнэ? Аль-Къадария, а сектэм жаӏэ, Аллахь Тэхьэлам ищӏэр щищӏэр къэхъуа иужькӏэщ, жаӏэ. Мис ар жызыӏахэми я йопсалъэм аят псори ещӏ. Псоми къеубыд блэкӏари, иджысту къэхъури, къэхъунури икӏи къэмыхъуари, къэхъуатэм зэрыхъунури.